Yeah. Ndi a vha resha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ri khou livhuwa tshilidzi tshawe ṱaḓulu ṱaḓulu. Then matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, then ḓuvha ḽa manakanaka ndi matsheloni a dzi 16 dza ṅwedzi wa May 2021. Ri khou livhuwa Mudzimu. Ndi muporofita Vho Munzhedzi havha vha The Light of Man Christian Center kha ḽa Lambani. Ri tshi khou livhuwa Mudzimu, ri tshi khou vha ṱanganedza ri fhano studio tsha Rustenburg, Northwest Province. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. And then vha ḓo tenda zwe ri vha na swondaha mbili ri sa khou vha roṱhe muyani. And then arali vha tshi khou tevhelela, ndi a tenda zwori vha ḓo vho dzi vhona then dzi video and then dza musi ri na dzi tshumelo hedzo ra ri fhethu hune ha vha uri a huna network, and then vha ḓo ri farela. And then tshiṅwe tshifhinga ri mahayani network ya hone ya tsha tou ita nga nḓila yavhuḓi, fhedziha zwa zwino ri ro vhuyela murahu studio tsha Rustenburg. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then u bva tshi ra vhuya, then ro vha roṱhe kha tshumelo ya Ḽavhuṱanu ye ri vha ri tshi khou funzana, ri tshi khou dededzana nga dzi phaṱhutshedzo na masamba. And then ro vha ro lavhelesa kha topic ya special vhukuma, topic ya ndeme vhukuma. And then ine then ro sedza kha mafhungo a sensitive nga maanḓesa badi. And arali vha tshi nga tsheka kha Facebook, and then vha ḓo u vhona mulaedza, vha ḓo u thetshelesa. And then ra dovha ra ṱangana habe kha ḓuvha ḽa mulovha, and then zwa vha zwavhuḓisa vhukuma, ra vha ri tshi khou dededzana nga vhubvo na vhuyo ha muthu. And then zwo vha zwavhuḓisa vhukuma. Zwino ri khou ṱangana kha tshumelo ya ṋamusi ya main service. Ndi tshi ri auwa kha ḽilale haningei ha Lambani, Limpopo Province. Ri navho tshivhidzoni, ri navho muyani. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu na vhone vho thetshelesa zwino. Then mulaedza hounoni ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa Mudzimu. And then vha si hangwe zwori ri khou ḓovha na tshumelo nga madekwana ine i thoma hanefha round about vho 6 o'clock. And then ine ri vha ri tshi to sedzanisa nga maanḓesa badi kha phodzo na mbofholowo, kana mbofholowo na phodzo, and then na zwoṱhe zwine vha ṱoḓa uri Mudzimu a vha itele. And then ndi tshumelo ya madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi nga 6 o'clock ine ri vha nayo live through Facebook, nga kha Facebook. And then Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ḓuvha ḽa ṋamusi sa zwine vha zwi ḓivha zwori nga swondaha milaedza ine ra vha ri tshi khou dededzana yone, ri vha ro sedza fhasi ya ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba zwa uri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri vha ro sedza kha ṱhohwana ine ya vha i tshi khou amba zwa uri funa Mudzimu nga mbilu yau yoṱhe. Funa Mudzimu nga mbilu yau yoṱhe. Kha vha fune Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe. Ndi nga to zwi vhea nga u ralo. Love your God wholeheartedly. Zwi tea u vha nga heyi nḓila. Love your God wholeheartedly. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe. Love your God wholeheartedly. And then ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. And then ri ḓo vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na mulaedza hounoni ro sedza then hafhanoni kha bugu ya Mateo chapter 22 verse 36 up to verse 38. Mateo chapter 22 verse 36 up to verse 38. Ri zwi elelwe zwa uri ri vha ri kha mafhungo anei ri khou sedzana na mafhungo a nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu then ndi zwifhio zwine zwa nga itea hu itela zwori nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu and then i vhe hone kha vhutshilo hanga. Ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi tshile ndi tshi khou rangiwa phanḓa nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha nṋe na vhone. And then ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then kha vha ri ndi vhale hafhanoni kha Kha verse hedzinoni, Mateo chapter 22 from verse 36 up to verse 38, and then yone i vhalea nga u rali: Mufunzi, mulayo muhulu kha milayo ndi ufhio? Mufunzi, mulayo muhulu kha milayo ndi ufhio? Zwine zwa amba zwori mulayo wa ndeme, wone mulayo wa nṱhesa vhukuma kha milayo yoṱhe ndi ufhio? Ndi mbudziso ine ya khou vhudzisiwa hafhanoni, zwine zwi ṋekedza nḓivho nṋe na vhone, zwi ṋekedza vhuṱali nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ngauri mbudziso heinoni ndi mbudziso ya vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ho itela zwori nṋe na vhone zwi ri zwi limuwe. Ri na mashudu nga maanḓesa badi ngauri ri khou tshila kha tshifhinga tshine ri khou wana mbudziso heinoni yo vhudzisiwa, nṋe na vhone ri a kona vho swikelela tshiphiri tsho lalaho tshi tshi khou bva kha Murena vhone vhaṋe, vhane vha vha Murena Yesu Kristo, vha tshi khou fhindula mbudziso heinoni, zwine zwi khou bva kha vho Munzhedzeleni, and then zwi khou bva kha Murena Yesu Kristo vhone vhaṋe vha ṋekedza phindulo ya mbudziso heinoni ya vhuṱhogwa vhukuma, mbudziso ine ya vha inspired kana yo hevhedzwa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ho itela zwori nṋe na vhone ri tshile vhutshilo ho leluwa, ri si tsha vha vhona mbudziso yeneyo nthihi futhi lini, ri swike hune ri wane zwithu zwo leluwa nga maanḓesa badi kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu. And then mufunzi, mulayo muhulu kha milayo ndi ufhio? Ene amba naye ari, ndi nnyi ane a khou amba naye kana ane a khou fhindula? Ndi Murena Yesu Kristo. Ene amba naye ari, hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Zwino arali vha sedza ri khou wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafhano ḽi tshi khou amba zwori mini, kana Murena Yesu Kristo vha tshi khou fhindula mbudziso ye vha vhudzisiwa zwori mulayo muhulwane kha milayo yoṱhe ndi ufhio. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri phindulo ye Murena Yesu Kristo, vhone Murena Yesu Kristo vhane vha bva ṱaḓulu, vhone Murena Yesu Kristo vhane vha ḓivha Khotsi nga nḓila khulwanesa vhukuma, hune nṋe na vhone arali zwa vhukuma ri na mbudziso iyi, then ra tea u vhudzisa Murena Yesu Kristo vha ri fha phindulo iyi, nṋe na vhone kha phindulo heyo a hu na u timatima, ri to zwi ḓivha zwori ndi zwa vhukuma, ngauri havha vha ḓivha Khotsi nga nḓila yo khunyelelaho. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ndi ngazwo mbilu dzashu dzi a takala nṋe na vhone ri tshi pfa phindulo ine Murena Yesu Kristo vha fhindula, ngauri ri a ḓivha zwori a hu na iṅwe phindulo ine ya nga bva kha muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ine ya nga bitha phindulo heinoni, ine ya nga vha ya khwinesa u fhirisa phindulo heinoni. Heyi ndi yone phindulo ya mbudziso ya vhukuma 100%. And then ene a fhindula ari, kana ene a amba naye ari, hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu. Zwino vha ḓo zwi humbula zwori ri tshi khou amba nga ha mbilu, the spirit man, mbilu ndi one mafhungo ane ri vha ri tshi khou sedza khao nga maanḓesa badi. And then hu itela zwori nṋe na vhone then ri kone u swika hune ri tshile fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri nga fhasi ha ndango ya nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kana ri tshi rengiwa phanḓa nga muya wa Mudzimu kana muya mukhethwa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino phindulo ye Murena Yesu Kristo a i ṋekedza musi mbudziso yo ḓa i tshi khou amba zwori na mulayo muhulwane kha milayo ndi ufhio? Mulayo muhulwane, which is the great commandment in the law. Mulayo muhulwane kha milayo ndi ufhio? Yesu Kristo vha fhindula vha amba zwori mini? Hu pfi funa Murena Mudzimu wau Nga mbilu yau yoṱhe, with all your heart. Love your God with all your heart. Love your God wholeheartedly. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe. Mbilu, mbilu. Musi vhone vho ṋekedzwa mushumo iyi, vha zwi shuma zwi siho mbiluni, zwi amba zwori mushumo hoyo u vha vha songo shuma nga nḓila yavhuḓi lini. Mushumo une ra u shuma nga mbilu dzashu dzoṱhe, nga u ḓikumedzela hashu hoṱhe, ndi mushumo une na mvelelo dza hone dzi a kona u vhonala. Tshine wa tshi ita tshi tshi bva mbiluni ndi hezwi zwine arali vho ṋewa mushumo iyi, o vha ṋekedzaho mushumo iyi a ḓa vha vhudzisa zwa uri a vhone hoyo mushumo vha ngo ntshumela mushumo hounoni zwi tshi bva mbiluni, vhone vha khou tou shuma mushumo hoyo lwa muhoyo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori zwi vha zwi khou tou bva mbiluni. Zwine zwa bva mbiluni zwi a vhonala zwa uri hezwinoni mushumi mubveledzi wazwo u khou zwi ita zwi tshi bva ngomu vhukati ha mbilu yawe. Zwino ipfi ḽa waṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri mini afha? Yesu Kristo vha fhindula vha amba zwa uri mini? Hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe. Nga mbilu yau yoṱhe zwi amba zwa uri zwi a konadzea zwa uri u fune Murena Mudzimu wau, u mufune mara u sa khou mufuna nga mbilu yau yoṱhe, u mufune nga tshipiḓa tsha mbilu yau. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi kha nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri ri gude uri Mudzimu a vha ṱoḓi tshipiḓa tsha mbilu yashu lini. Mudzimu vha ṱoḓa mbilu dzashu dzoṱhe, kana mbilu yanga yoṱhe. A vha ṱoḓi tshipiḓa tsha mbilu yanga lini. Mudzimu a vha ṱoḓi tshipiḓa tsha mbilu yavho vhone. Mudzimu vha ṱoḓa tshipiḓa tsha mbilu yavho yoṱhe. Vha songo ri auwa tshiṅwe tshipiḓa ndi ḓo tshifha mufumakadzi, tshiṅwe tshipiḓa ndi ḓo tshifha vhana, tshiṅwe tshipiḓa ndi ḓo tshifha tshivhidzo, ndo ralisa muḓinḓa wa Mudzimu, tshiṅwe tshipiḓa ndi ḓo tshifha mini, tshiṅwe tshipiḓa nda tshifha mini. Hai, ndi dzhia mbilu yanga yoṱhe nda i ṋekedza Mudzimu, nda funa Mudzimu nga mbilu yanga yoṱhe. Hezwi ndo no funa ha Mudzimu i, nṋe ha ndi a kona ha u ṱuwa ha nda kona u funa hai mufumakadzi wanga, nda kona u funa ha vhananga, nda kona u funa ha muṱa wanga, nda kona u funa ha tshivhidzo. Ndo no funa Mudzimu, a zwi konadzei uri ndi ṋekedze lufuno muṅwe muthu ngeno i ndi si na lufuno lwa ṱaḓulu ṱaḓulu. A zwi konadzei, i vha i fake heyo. A zwi konadzei uri ndi ṋekedze lufuno muṅwe muthu ngeno ndi songo ranga nda funa Mudzimu. Nda funa hoyu Mudzimu i mbilu yanga yoṱhe, nda ṋekedza mbilu yanga yoṱhe havhanoni Murena Yesu Kristo, nda vha funa nga mbilu yanga yoṱhe, nda vha nambatela nga mbilu yanga yoṱhe. A zwi konadzei uri ndi fune muṅwe muthu arali mbilu yanga yoṱhe i siho kha Murena. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino kha nṋe na vhone ane vha mu funesa ndi nnyi? Ngauri zwi amba kha ṱhoho heinoni ine ra vha khayo ya uri muthu wa nga ngomu, the spirit man, muthu wa muya, the inner man, the man of the heart, muthu wa mbilu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Murena Yesu Kristo vha fhindula uri mini? Hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe, na nga muya wau woṱhe. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe. Hafha hu ḓo pfi nga muya wau woṱhe, ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori mini? With all thy soul, with all thy soul, na nga muhumbulo wau woṱhe, kana na nga u ṱalukanya hau hoṱhe, u ṱalukanya hau hoṱhe kana muhumbulo wau woṱhe. Zwine zwi vha zwi tshi khou amba mini izwi zwithu? Zwi vha zwi khou amba zwori vhone mbilu yavho na muhumbulo wavho vha tea u funa Mudzimu nga zwoṱhe, mbilu yavho yoṱhe, muya wavho woṱhe na muhumbulo wavho woṱhe. Zwino ndi hafhaḽa hune vha wana zwi tshi nga zwi a khakhisa na mini zwi ṱongo to ralo uri then Muya na muhumbulo zwi kha amba uri mini. Hafhanoni ra vhala hone ipfi ḽa Mudzimu ri tshi khou sedza kha Bivhili ya Tshivenḓa, hafho hune ḽa vha ḽi tshi khou amba uri okay, nga muhumbulo nga muya wavho woṱhe, nga muya wavho woṱhe na muhumbulo wavho woṱhe, vha humbule zwori muthu o khethekanywa bva zwipiḓa zwiraru. Ndi mini? Is a spirit, hune ya vha muya, hune hoyo muya ndi hafho hune ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi khou amba uri mini? Mbilu. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ra vhala ri tshi khou ṱoḓana na tshipiḓa itshinoni tshine tsha khou ambiwa nga Mudzimu, hune ha pfi muya, ha dovha ha pfi mbilu. Then vha ḓo wana uri maipfi ayo mavhili o shumisiwa. Zwine zwa ṱoḓea ndi zwori vhone vha vhale context u itela zwori vha kone u pfesesa mafhungo uri afha meaning ya musi hu tshi pfi muya u khou ambiwa mini. Havha na soul, ndi tshipiḓa tsha vhuvhili hetsho kha muthu, ine soul i bvelela musi tshipiḓa tsha vhuraru tsho ṱangana na tshipiḓa tsho thoma, hune is a spirit from God and body from the ground. Musi muvhili wa muthu kana buse ḽa mavuni ḽe ḽa vhumbiwa nga mavuni, Mudzimu vho vhumba muthu, zwi tshi ṱangana na mini? Zwi tshi ṱangana na muya. Musi Mudzimu vha tshi dzhia muya vha vhudzulela kha vumba, hezwinoni vhuvhili hazwo zwi tshi ṱangana zwi bveledza tshithu tshine tsha vhidzwa upfhi a living soul. Zwine zwa vha mini? A living soul, hune ri nga ri ndi mini? Ndi muhumbulo. A living soul ndi muthu ane a tshila a kha mini? Ri nga tori a kha mini? A kha muhumbulo. Zwino ndi ngazwo ha dzhiwa muhumbulo wa muthu, muthu ene muṋe u vho nga ha tsha tshila lini. Ha dzhiwa muhumbulo wa muthu, muthu ene muṋe u vho nga ha tsha tshila. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hanoni mafhungo, arali vha tshi ṱoḓa u pfesesa vha ya kha iṅwe ya dzi series dzine ra vha ri khou dzi funza malugana na origin and eternity of the human body, vhubvo na vhuyo ha muvhili wa muthu. Tshifhingani tsha musi ri tshi khou funzana mafhungo hanoni, ro ḓo vha na ḓuvha ḽe ra vha ri tshi khou kwama then hezwinoni zwithu zwiraru, and then spirit man na mini, na soul na mini, na body. Spirit man, soul and body. Zwino hafhanoni zwine zwa khou ambiwa hu khou ambiwa mini? Muthu wa nga ngomu, a spirit man, muthu wa nga ngomu ane a vha mbilu. Huṅwe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri mbilu, u fana na kha Petro ya u thoma ḽa ḽi tshi khou amba mini? Muthu wa nga ngomu, ene muthu wa vhukuma we Mudzimu vha musika vha tshi ḓifanyisa. Zwino soul ndi muhumbulo, soul ndi muhumbulo. Vha humbule zwori a spirit and soul, and then vhuvhili hazwo zwoṱhe musi muthu a tshi bva kha muvhili kana musi muthu a tshi fa, mbilu ya muthu na muhumbulo wa muthu zwoṱhe zwi ḓo bva hezwo zwithu. Hoyo muthu u ḓo vha tshi khou kona u humbula, a tshi khou kona u ḓivha. Zwino ndi ngazwo kha tshiṱori tsha Lazaro na mupfumi vha ḓo ḓi wana vha tshi khou kona u ḓi humbula havhaḽa vhathu vho no bva mivhilini yavho. Hu tshi khou ambiwa na nnyi? Na Abrahamu hangei, hu tshi khou ambiwa na nnyi? Na Lazaro musi vho no bva muhumbuloni wavho, sorry, vho no bva mivhilini yavho, vho no fhirela then kha shango ḽa tshimuya. And then vha ḓo wana havhaḽa vhathu mihumbulo yavho vha tshi khou ḓi kona u elekanya zwa uri then ndi na vharathu vhanga hangeini shangoni, ndi houḽani wa mupfumi, ndi na vharathu vhanga hangeini shangoni, vha khou tshila vhutshilo vhu si ḓivhelekani. Iwe Abrahamu, ruma Lazaro a humele shangoni hangei, a ye o ṋekedza warning ya uri kha vha rembuluwe musi vha tshi kha ḓivha kha mivhili heyo, ngauri vha ḓo ḓi wana vha heleni arali vha nga swika hune vha nga bva kha mivhili heyo vha songo rembuluwa, vha songo ṱanganedza tshilidzi tsha Murena Yesu Kristo. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ndi pfunzo khulwanesa vhukuma heinoni ine nṋe na vhone ri tea zwi ri ṱalukanye, ri a ḓivhe hanoni mafhungo. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Yesu Kristo vha fhindula vha ri, mbudziso iyi ya ḓa yo vha ya uri mulayo muhulwanesa vhukuma kha milayo yoṱhe ndi ufhio? Murena Yesu Kristo vha fhindula zwa uri hu pfi funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Hafho nga mbilu yau yoṱhe hu vha hu tshi khou ambiwa ene muthu wa nga ngomu, Muthu wa vhukuma, the real man, ndi anei. Even na Petro u a mu amba zwori then vhafumakadzi vha kale vhe vha vha tshi ḓivha Mudzimu, vho shumela Mudzimu, then nga u ḓinakisa na u ambara malungu na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi sa tou vha hezwo fhedzi lini. U ḓinakisa havho hu si vhe ha nnḓa fhedzi, ha dovha ha vha na ha muthu wa nga ngomu, the inner man, the man, the spirit man, the man of the heart. Ndi hezwo zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa vha ḽi tshi amba zwone. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hanoni, u itela zwori nṋe na vhone ri kone u ḓivha. U ṱalusa mafhungo ayo ndi itela zwori nṋe na vhone ri kone u ḓivha. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi kha amba uri mini hafha fhethu? Ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori kha ri fune Mudzimu tsha u thoma nga muthu wa nga ngomu, nga muthu wa nga ngomu ane a vha muya, mbilu yavho vhone, nga mbilu yavho vhone, mbilu yavho vhone vha kona u zwi pfha zwori zwa vhukuma kuma hoyu muthu ndi khou mu funa zwi tshi bva mbiluni yanga. Vha kona u zwi pfha vhone muṋe zwa uri hezwi zwithu ndi khou zwi funa zwi tshi bva mbiluni yanga. Vha kona u zwi pfha zwine zwa bva muhumbuloni wavho vhone. Even na muhumbulo wavho vhone u tea u vha u khazwo, mara zwi tea u vha zwo thoma gai? Mbiluni yavho vhone. Mbiluni yavho vhone ndi hafho hune ra ri tshiṅwe tshifhinga ri tshi amba mbilu ra ri muya. Zwino ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafha ḽi vha ḽi tshi khou amba zwori funa Murena Mudzimu wau nga muthu woṱhe o fhelela, muthu woṱhe o fhelela. Kha vha fune Murena Mudzimu wavho nga mbilu yavho na nga ngelekanyo dzavho vhone, na nga mini, na nga muvhili wavho vhone, vha mu fune Mudzimu. Mara tshithu tsha u ranga tshone tsha nṱhesa vhukuma, ngori hezwi zwiṅwe zwoṱhe a zwi ri tshithu naho zwi tshi funa Mudzimu arali vhone mbiluni yavho vhone Mudzimu vha sa mufuni. Nṋe na vhone ro rembuluwa ro ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ndi nnyi ane ra mufuna nga mbilu dzashu dzoṱhe? Mbilu dzashu dzi gai? Ngelekanyo dzashu dzi gai? Ro dzula kerekeni hafha, kana vho thetshelesa vha hanefho hayani, vho thetshelesa vha hanefho hune vha vha hone, vha nga vha khamusi vha nḓilani, vha lwendoni, mara vha tshi khou thetshelesa vho lavhelesa mulaedza wononi nga kha Facebook. Mbilu yavho vhone i gai? Vhone vha funesa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe na, nga muya wavho woṱhe na, nga ngelekanyo dzavho dzoṱhe na? Izwi ri tshi ri Mudzimu ri a vha funa, ri khou vha funa zwi tshi bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu na? Ri khou vha funa zwi tshi bva ngomu vhukati ha mimuya yashu na? Ngelekanyo dzashu dzi kha Mudzimu na? Ndi hezwi zwine Mudzimu vha khou amba zwone. Zwino hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo vhona zwori ndi zwa vhuṱhogwa zwa uri ndi lavhelese mafhungo hanoni ndo sedza kha tshipiḓa tshinei, then ndi khou tama hetshi tshipiḓa, then ri tshi lavhelese matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ngori ndi zwi vhonala zwi zwithu zwiṱukuṱukuṱukuṱuku, mara zwi khakhisa nga maanḓesa badi matshilo ashu nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano shangoni. Hu na dzimbudziso dzine nda dzi ṅwala fhanoni, ndo vhea mafhungo a uri mini? Things which prevent believers to receive revelation from God. Zwithu zwine zwa thivhela vhatendi uri vha ṱanganedze nzumbululo i bvaho kha Khotsi ashu wa ṱaḓulu, kana i bvaho kha Muya Mukhethwa, kana i bvaho kha Murena Yesu Kristo. Zwithu zwine zwi vhonala zwi si na vhuṱanzi, zwi vhonala zwi si tshithu, zwi vhonala zwi si zwa ndeme, mara zwi khakhisa nṋe na vhone uri ri ṱanganedze nzumbululo i bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino hu na mbudziso dzine nda dzi mbudzisa dzine vhone vho dzula hanefho vha tea zwori vha dzi fhindule. Hedzo mbudziso dzi determine u funa havho Mudzimu, dzi determine u vha serious havho, dzi swika hune dza dzumbulula uri zwa vhukuma kuma vhone vha khou funa Mudzimu na, zwa vhukuma kuma vhone Mudzimu mbiluni yavho vhone na, vhone zwa vhukuma mbilu yavho yoṱhe i kha Mudzimu na. Ra balelwa u isa mbilu dzashu kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra funa zwine ra zwi funa, dzine dza vha dzi phaṱhutshedzo, dzi basela dzi bvaho ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi tshi ḓa kha riṋe. Ra balelwa u funa Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Ndi a vha vhudza zwine ra zwi ita a vha mahandana. Tshithu tsha u ranga ndi u funa Mudzimu, ndi u funa havha Yehova Mudzimu washu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Ndi tshone tshithu tsha u ranga hetsho. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwi to tea u tevhela ngori ndi dzibasela dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, uri ndi tshi shuma ndi wane muholo, ndi phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Huna vhane vha khou shuma vha si hole. Uri ndi tshi ḽa ndi fure thumbu, huna vhane vha khou ḽa vha si fure. Ndi tea u renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino zwoṱhe zwinoni zwi bva kha uri vhone avha wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa vhukuma vha funana nga mbilu yavho yoṱhe. Arali vha tshi funa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, zwoṱhe zwine zwa vha zwivhuya zwine zwa itea kha vhutshilo havho vhone vha ḓo renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U to u ḓiwana vho dzula hafho tshiduloni hetsho, he vhone vha tea u renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U to ḓiwana vho vhone vha tshi khou tshimbila nga milenzhe, he vhone vha tea u renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. U to ḓiwana vho vhone vho kona u vuwa ṋamusi, he vhone vha tea u renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo, ane nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha. Ri tea u swika hune zwa vhukuma kuma kha zwine zwa vhonala u tonga ndi zwithu zwiṱukusa nga maanḓesa badi, ndi zwithu zwa fhasisa vhukuma, ri rende wa ṱaḓulu ṱaḓulu khazwo. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme vhukuma, ngori hezwo ra a vha kone kutshilele kwashu, nṋe na vhone ra zwi dzhiela nṱha, ra zwi ita mafhungo. Ndi a vha vhudza mani, vhone vha ḓo tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha tshi khou ḓiphina nga maanḓesa badi. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshi vha vhudza tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tea u tshi bveledza, hu na zwine vha khou humbula zwone, wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḓo director kuhumbulele kwavho nga muya wawe mukhethwa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u elekanya hau hoṱhe. Funa Murena Mudzimu wau, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ndi zwithu hezwo zwine zwa thivhela, zwine nda nga wana zwi tshi khou nthivhela uri nṋe ndi si kone u swika hune nda ḓi wana ndi tshi khou rengiwa phanḓa nga nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ḓi wane ndi tshi khou tshimbila, mara hune nda khou tshimbila hone a thi khou tshimbila kha tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngori nṋe na vhone ri tshi khou tshimbila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tea u tshimbila kha tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwine ra khou zwi ita, zwine ra zwi shuma, ri tea u zwi shuma then ri na tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tsha uri lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu malugana na hezwi zwine nda khou zwi ita ndi lufhio. Mudzimu vha ri mini malugana na hezwinoni zwithu zwine nda vha ndi tshi khou zwi shuma. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Zwino mbudziso dzine dza vha dzi khou tevhela dzi a ri gaida, dza ri ṱuṱuwedza no ri vhudza zwa uri zwa vhukuma kuma ri gai, ndi ngafhi hune ra vha hone, how far we, ri vhukule vhungafhani na khotsi wa ṱaḓulu, ri vhukule vhungafhani then na muya mukhethwa, ri vhukule vhungafhani and then na havhanoni Murena Yesu Kristo. Mbudziso yo thoma i ngavha ya uri ndi zwifhio zwine nda zwi ṱoḓa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwine zwa amba zwine arali ndi tshi khou ṱalutshedza mbudziso heinoni ndi uri why nṋe ndo rembuluwa, why ndo rembuluwa. Ndi mbudziso ine ndo ralisa muḓinḓa wa Mudzimu nda vha ndi tshi khou vha vhudzisa vho dzula hanefho, why vhone vho rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, why vho rembuluwa ngani? Vhaṅwe vha nga ri wa nṋe ndo rembuluwa ngauri ndi khou shavha u loiwa nga vhaloi, nṋe ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori ndi khou shavha ndi khou ṱoḓa phodzo, nṋe ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori ndi khou ṱoḓa uri Mudzimu vha nthange phanḓa kha vhutshilo, nṋe ndo rembuluwa nga nṱhani ha uri a thi koni u tshila arali ndi si na Mudzimu, ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori then ndi khou ṱoḓa vhutshilo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tshone tshithu tsho tou ranga hetsho tshine nṋe na vhone ya tea u vha reason yone ya vhukuma ya uri ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori ndi khou ṱoḓa vhutshilo, a thi koni u tshila arali ndi si na Murena Yesu Kristo. Uri ndi khou ṱoḓa vhutshilo a si mafhungo uri ndi uri nda tshi ḓo fa lini kana vhaloi vha tshi ḓo mbulaya lini, ngauri a thi koni u tshila ndi siho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana ndi siho kha khotsi anga wa ṱaḓulu, a thi koni u tshila, a thi koni u tshila ndi songo isa mbilu yanga Kha Murena. A thi koni u tshila ndi songo isa muya wanga kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi yone reason ya vhuṱhogwa vhukuma, reason ya nṱhesa vhukuma nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Not uri ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori ndi khou shavha u loiwa lini, not uri khamusi ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori ndi khou ṱoḓa phaṱhutshedzo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hai, not uri ndo rembuluwa nga nṱhani ha zwori then ndi khou ṱoḓa Mudzimu vha tshi mphodza. Hai, a ri tea u rembuluwa nga nṱhani hezwo, ri rembuluwa nga nṱhani ha zwori ri khou ṱoḓa vhutshilo, ri khou ṱoḓa u ḓiwana ri tshi khou tshila ri muvhusoni wa Mudzimu. Matshilo ashu a kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro ṋekedza matshilo ashu Murena, ro ṋekedza mbilu dzashu khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi hezwiḽa zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba zwori mini, funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe. Ngori arali nṋe na vhone ro rembuluwa ngori ri khou ṱoḓa phodzo, ri khou ṱoḓa tsireledzo, ri khou ṱoḓa uri ri si loiwe na mini zwoṱhe ngo to ralo, a ri nga ḓo kona u funa Murena Mudzimu washu nga mbilu dzashu dzoṱhe. Vhone vha funa Murena na nga mbilu yavho yoṱhe, vha funa Murena nga mbilu yavho vhoṱhe. Arali vha tshi funa Murena nga mbilu yavho vhoṱhe, he vhone ndaka yavho i vha i si tshithu. Vha ḓo dzhia ndaka yavho vha i ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓo dzhia tshifhinga tshavho vha tshi ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ḓo dzhia na ngelekanyo dzavho vha dzi ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. He vhone vha nga si balelwe nga u ḓa dzi tshumeloni dzi nga vha dzi tshumelo dza service u fana na tshumelo ine ya Swondaha, vha nga si balelwe u ḓa kha dzi tshumelo dza dzi thabelo u fana na dzi thabelo dzine ra vha nadzo, hu nga vha khamusi hu maḓautsha, hu nga vha nga madekwana, hu nga vha khamusi then hu dzi tshumelo dzifhio na dzifhio dzine ra vha nadzo. Ndi thabelo yo ḓidzima ya ḓuvha ḽa matshelo nga musumbuluwo, vha nga si balelwa ri zwa vhukuma kuma. Vhone vha tshi funa Murena Mudzimu wavho nga mbilu yavho yoṱhe, a vha nga ḓo balelwa u ḓa tshumeloni. Mudzimu vha mu funa u swikelela gai? Ndi ngani vhone vho rembuluwa? Ndi zwithu ḓe zwine vhone vha khou zwi ṱoḓa kha Mudzimu? Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ya zwi amba kha dzi gospel zwa uri davhi ḽine ḽa vho ndo ri a ḽi ngo ṱumana na Murena Yesu Kristo, awa ḽi a oma. Ende ḽi tshi oma, tshine tsha ḓo tevhela u ḓa ndi u ḓo fhisa davhi heḽo, ndi mulilo. Zwino nṋe na vhone ri vha ri tshi khou ṱoḓa vhutshilo, ndi ngazwo u ḓa kha Murena Yesu Kristo, u ṱanganedza Murena Yesu Kristo, ndi humela hayani, ndi humela vhutshiloni, uri nṋe na vhone ri ḓo kona u tshila. Ngauri ri si na Murena Yesu Kristo ri na vhutshilo, ra sa vha na Murena Yesu Kristo a ri na vhutshilo. Ndi ngani vhone vho rembuluwa? Ndi ngani vhone vha kerekeni ṋamusi? Ndi ngani vhone vha tshi khou thetshelesa mulaedza uyu? Nga nṱhani ha zwori ndi khou ṱoḓa vhutshilo ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, not vhutshilo vhu ha shangoni li. A thi koni u tshila arali ndi si na Murena Yesu Kristo. Ndi ngazwo ndo rembuluwa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mbudziso ya thoma heyo ine ndi a tenda zwori vha khou i pfesesa na mini zwoṱhe muthu ralo, vha khou evaluate, vha khou i sedza vhone vhutshiloni havho. Arali vho rembuluwa nga nṱhani ha zwori vha khou tea uri vha ye kerekeni uri vha si loiwe, vha khou tea uri vha ye kerekeni uri vha si lwale, vha khou tea uri vha ye kerekeni na mini zwoṱhe, ndi hezwi zwine musi arali vha tshi vho lwala vha vho ṱuwa vha ya ṅangani kana vha ya vhaporofitani vha u zwifha, vha vho sokou gidima gidima na dzi kereke musi vha tshi vho lwala. Ngani? Nga nṱhani ha zwori vhone vho rembuluwa nga nṱhani ha u ṱoḓa phodzo fhedzi, a vho ngo rembulutshela zwiṅwe lini. Vho rembuluwa nga nṱhani ha u ṱoḓa tsireledzo fhedzi, a vho ngo rembulutshela zwiṅwe lini. Matsiko ri rembuluwa nga nṱhani ha zwori ri vha ri tshi khou humela hayani muvhusoni wa khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi hone ha hune ra kona u tshila ri hone. Tsha u ranga ṱoḓani muvhuso wawe na u luga hawo. Tsha u ranga ṱoḓani muvhuso wa ṱaḓulu na u luga hawo. Hu na u luga hafha muvhusoni wa Mudzimu. U luga ha muvhusoni wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi u luga Kristo, hune muthu muṅwe na muṅwe a dzhenaho muvhusoni hononi wa khotsi ashu wa ṱaḓulu a hu ṱanganedza u luga Kristo. Hu si tsha shuma u luga hawe, ha shuma u luga ha Kristo Yesu. Ndi tshiambaro tshine nṋe na vhone ra tshi ambara. Ndi ngazwo Paulo zwi amba kha bugu ya Vhaefesa chapter 6 zwa uri dzhiani na u luga hanyi ha Kristo Yesu ri vhu ambare nṋe na vhone. Zwino mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hanoni nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ipfi ḽa Mudzimu and then ḽi a ri ṱuṱuwedza zwihulwanesa vhukuma. A ri tea u rembuluwa nga nṱhani ha zwe ri khou ṱoḓa phaṱhutshedzo lini. Phaṱhutshedzo dzi tou vha dzi basela hedzo. A ri tea u rembuluwa nga nṱhani ha zwi ri khou ṱoḓa tshelede, nga nṱhani ha zwi ri khou ṱoḓa then uri ri fhole kha malwadze na mini zwi ṱongo to ralo. Hai, a ri rembulusiwi nga nṱhani hezwo. Ri khou rembuluwa nga nṱhani ha zwo ri pfhi ḽa Mudzimu ḽo ri rovhedza, ra zwi vhona zwo ri swiswini ro xela, ri khou tea u vhuyelela hayani hune ra khou bva hone, ri ṱanganedze muvhuso wa Mudzimu, ri ṱanganedze avhanoni Murena Yesu Kristo vhane vha vha vhutshilo, ri wane vhutshilo vhu sa fheli. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino ndi tshini tshine nda tshi ṱoḓa kha Murena? Ndi mini? Ndi vhutshilo, ndi vhutshilo vhu sa fheli, muvhuso wa Mudzimu. Ndi ngazwo ndo rembuluwa. Okay, then tsha vhuvhili, mbilu yavho vhone i gai? Mbilu yavho vhone i gai? Mbilu yavho i kha zwifhio? Mbilu yavho, vhaṅwe mbilu yavho i kha mbingano, vhaṅwe mbilu yavho i kha mushumo, vhaṅwe mbilu yavho i kha tshelede, vhaṅwe mbilu yavho i kha dzikhonani, i kha vhabebi, i kha mini? Mbilu yavho vhone i gai? Ndi ngazwo Mudzimu vho zwi amba kha bugu ya Mirero uri ṅwana ngai mphe mbilu yau. Tshine Mudzimu vha ṱoḓa ndi mbilu yavho vhone. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi hafhanoni kha bugu ya Mateo, then chapter 22, and then from verse 36, ḽi tshi amba zwori mini? Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, mbilu yavho yoṱhe kha iye kha Murena, mbilu yavho yoṱhe vhone. Where is your heart? Where is your spirit? Na muya wavho u gai vhone? I gai mbilu yavho vhone? Vho isa gai mbilu yavho vhone? Vho isa kha Murena na? Vha songo vhuya vha vuwa vho lavhelela zwa uri vha ḓo wana nzumbululo dzi bvaho kha Muya Mukhethwa vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha ḓo wana nzumbululo dzi bvaho kha Murena, vhone mbilu yavho isiwa kha Murena. A zwi konadzei hezwo zwithu. Ndi hezwiḽa zwine nda vha vhudza zwori mbilu yavho vhone vha isa gai. Arali vhone vho ṋekedzwa mushumo, vha shuma mushumo, mbilu yavho isiwa kha hoyo mushumo. Ndi khou vha vhudza mani vhone zwa uri even na mvelelo dzine vhone vha dzi bveledza kha mushumo hoyo, zwi a vhonala zwori mbilu yavho yo vha isiwa kha zwezwi zwithu. Zwino ndi ngazwo ni mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone a ri koni u roba Mudzimu, a ri koni u swika hune ra fhura Mudzimu, a zwi konadzei. Mbilu dzashu dzi gai? Mbilu dzashu ro dzi isa gai? Dzi gai mbilu dzashu? Mbilu yavho vhone i kha Murena na? Arali zwa vhukuma kuma vhone vha tshi swela Murena, vha tshi funa Murena, vha ḓo ḓa dzithabeloni vha rabela. Vha tshi funa Murena, vha ḓo dzhenelela kha dzithabelo dzo ḓidzima, vha ḓo dzhenelela kha zwithu zwoṱhe, dzitshumelo vha nga ḓivha vha vuwa vho lova, no lenga tshumeloni vha nga si ḓivhe vha vuwa vho lenga tshumeloni, vha ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe. Ngani? Mbilu yavho i kha Murena. Hezwi zwiṅwe zwoṱhe zwine zwa vha balelisa, even na kha contributor kana kudzei kha project, kha fundraising na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha balelwa even no contributor na kha offering, vha balelwa even no contributor na kha tshafumi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi nga nṱhani ha zwori mbilu yavho a iho kha Murena. Is either mbilu yavho i kha tshelede, is either mbilu yavho i kha muṱa, is either mbilu yavho i kha mashaka, mbilu yavho i kha vhana vhavho, mbilu yavho i kha vhabebi vhavho, mbilu yavho i kha munna wavho, mbilu yavho then i kha mufumakadzi wavho. Mbilu yavho vhone i gai? I gai mbilu yavho vhone? Hafha ye vha isa hone mbilu yavho ndi hone hune vhone vha funesa zwone. Arali vha tshi funesa tshelede, mbilu yavho i ḓo dzula kha tshelede, vha dzula vha tshi khou humbula tshelede. A vha nga ḓo vha vuwa vho humbula vho nga dzi tshumelo dza Murena, a vha nga ḓo vha vuwa vho humbula vho nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a vha nga ḓo vha vuwa vho humbula vho nga zwine then zwa ḓisa phatho, zwa vha khwaṱhisa vho Murenani na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi nga ḓo vha zwa vha vuwa vho humbula nga hezwo. Zwine vha ḓo vha tshi khou humbula zwone fhedzi ndi zwo enricha vhone vhaṋe, ndi zwo ḓipfumisa vhone vhaṋe, ndi zwine zwa takadza vhone vhaṋe, ndi zwine vhone vhaṋe vha wana vha tshi pfa vha tshi ḓifhelwa ngazwo. Matsiko Mudzimu vha ri mini? Ḓifhelwa nga Yehova, u ḓo ṋekedza zwine mbilu yau ya ṱoḓa zwone. Mbilu yavho i gai? I ṱoḓa zwifhio mbilu yavho vhone? Where is your heart? Mbilu dzashu nṋe na vhone dzi tea u vha kha Murena. Arali mbilu yavho vhone i siho kha Murena, mbilu yavho i kha zwiṅwe zwithu, vha ḓo shuma zwithu nga nṱhani ha zwori hu na zwine vhone vha vha tshi khou ṱoḓa zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha vha na reason heyo, a vha shumi zwi tshi bva mbiluni lini. I gai mbilu yavho vhone? Mbilu dzashu dzi tea u vha gai? Kha Murena. Hezwi dzi kha Murena, hai, ndi hafha hune ra ḓo kona u shuma zwoṱhe, ha zwi bva ngomu vhukati ha mbilu dzashu. Hune ri nga ḓo vha na kudze na mimuya ya dikitela na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi nga ḓo vha hone hezwo. I gai mbilu yavho vhone? Zwi determine kana zwi ita uri muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu a vha range phanḓa, a vha ḓise nzumbululo kha vhutshilo havho vhone, hafho kha muya wavho vhone, kha mbilu yavho vhone. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Tsha vhuraru ndi tsha uri ndi zwifhio zwine vhone vha zwi ita hu itela u ḓibveledza muyani. What do you do to develop your spirit, to develop your heart, to develop your spiritual life? Zwine vhone vha zwi bveledza ndi zwifhio uri itela vhuyi u ḓibveledza, u ḓikhwaṱhisa vhumurenani? Ndi zwifhio zwine vhone vha zwi ita uri vhutshilo havho ha tshimuya hu vhe vhutshilo ho khwaṱhaho murenani, vha ṱoke midzi kha murena, vha ṱoke midzi kha mudzimu? Ndi zwifhio zwine vhone vha zwi bveledza? What do you do to develop yourself spiritually? U khwaṱhisedza vhushaka havho na mudzimu. Vhaṅwe awa ndi zwenezwi soko to ḓa nga Sunday, vho ḓa nga Swondaha zwo fhela, zwo fhela. A hu tshena uri then at least vha dovhe futhi vha nakudze vha ḓifhe tshifhinga na murena, vha ḓifhe tshifhinga tsha musi vha vhoṱhe, vha vhale ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha dzhenelele kha thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. A vha na ndavha nazwo hezwo zwithu. Mara tshifhinga tsha dzi founu nga maanḓa maanḓa kha thangana ntswa a vha natsho nga maanḓesa badi tshifhinga tsha dzi founu. Tshifhinga tsha u dzhena kha dzi social media, not uri vha tshi khou vhona zwa murena lini, hai, vha nga soko to khakhisa vhovho nga nṱhani ha zwori mulaedza wo funzwa, vha soko ri hai mani soko to vhona vho zwa murena. Zwine vha vha tshi khou ṱoḓana nazwo zwi vha zwithu zwa shango na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhunzhi ha vhathu. Zwino ndi ngazwo vha songo lavhelela uri vha ḓo rangiwa phanḓa nga muya wa mudzimu, vha songo lavhelela uri vhone mudzimu vha ḓo vha ṋekedza nzumbululo, vha songo vha lavhelela nzumbululo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Arali zwa vhukuma kuma vhone vhutshiloni vha khou tshila hone, mbilu yavho vha soko swika hune vha ḓi developa, vha ḓi bveledza muyani wavho vhone. Kha ri ḓi bveledze mimuyani yashu, ri songo ḓi tshikafhadza ra ḓi humisela murahu nga mafhungo a dzi social media. Vha dzula vha kha Facebook vha sa khou vhona then tshiṱitshi tshinoni tsha nakudze lini tsha mudzimu lini, vha vha tshi khou vhona zwithu zwa shango na mini zwoṱhe ngo to ralo, na u dzula vha tshi khou ṅwala zwithu zwa shango na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara kha zwa kereke na mini zwoṱhe ngo to ralo, uri vha ḓivhe vho zwori programming nga nḓila ḓe, vha vhe na program ya kerekeni hayani havho vhone, a zwi hono vha hone. Mara hezwi zwa shango vha ḓo type nga maanḓesa badi nga kha dzi founu na mini zwoṱhe ngo to ralo. U bva tshe vha vuwa ṋamusi vho no type then milaedzwa mingana nga kha founu, nga kha Facebook, nga kha WhatsApp, nga kha SMS, nga kha nḓila ḓe, nga kha voice. Ndi zwingana zwine vhone zwi bveledza? Izwo zwithu zwi vha zwi na mudzimu nga ngomu na. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Then kha ri ḓi bveledze kha matshilo ashu, ri ḓi wane then ri tshi khou bvelela, ri tshi khou tshila kha shango heḽinoni, ri bvelele. U bvelela hashu kha zwi vhonalaho ndi tea u swika hune nda ḓi bveledza kha zwi sa vhonali. Ndi gai? Ndi mbiluni yanga. Vhushaka nga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu hu khwaṱhe. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Mbudziso ya vhuṋa ine ra nga ḓi vhudzisa yone ndi ya uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzimbiluni dzashu ndi lingafhani? Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzimbiluni dzashu ndi lingafhani? Ipfi ḽa mudzimu ḽi a zwi amba na kha bugu ya Vhakolosa chapter 3 verse 16, zwa uri ipfi ḽa mudzimu kha ḽi fhaṱele kha riṋe lwa u tou pfumisa, kha ḽi fhaṱele dzimbiluni dzashu lwa u tou pfumisa. Kha ri vhe vhathu vho pfumaho nga ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu. Kha ḽi fhaṱele ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha dzimbilu dzashu lwa u tou pfumisa. Ndi lingafhani ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhone? Vha na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na? Vha thetshelesana vha tshi funziwa ipfi, vha ṱuwa na vho fara ho mulaedza sa mulaedza une vha khou funziwa zwa zwino, vha ṱuwa vho hayani vho fara na, vha zwi practice zwithu, vha zwi ita nyito musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe mudzimu vha kone u thanga phanḓa, nṋe mudzimu vha kone u ṋekedza dzinzumbululo ndi khou tshila. Zwi bva kha uri nṋe ndo ḓikumedzela u guma gai kha vhanoni wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi lingafhani? Zwino tsha vhuṱanu ri sedza kha ḽa uri ndi tshifhinga tshingafhani tshine nṋe nda ḓi ṋekedza kha u elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ḓifha tshifhinga tshingafhani? Tshifhinga tshine ndi to ḓifha ndi ndoṱhe, nda to dzula ndi ndoṱhe, is either ndi ḓakani kana ndi rumuni, nda ḓi valela rumuni, nda dzula ndi ndoṱhe ndi tshi khou elekanya ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha ḓifhana itsho tshifhinga. Vhaṅwe vha ri ha nṋe thina tshifhinga hetsho tsho raloho, ndi na mishumo minzhisa nga masabadini nda khou tea uri ndi shume, a thina tshifhinga tsho tambisa. Ri khou tshila kha shango ḽo dzhiaho nga maanḓesa badi, and u vha na tshifhinga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, u vha na tshifhinga na khotsi ashu wa ṱaḓulu ndi zwa ndeme. Nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, uri nṋe na vhone ri kone u bvelela kha vhunzhi ha zwithu, nṋe na vhone kha ri ḓifhe tshifhinga tsha musi ri roṱhe ri elekanye nga ha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri elekanye ri na thabelo ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu uri ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri mini, ndi zwifhio zwine nda nga zwi khwinisa kha vhutshilo hanga malugana na ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri ndi ḽone foundation ya uri nṋe na vhone ri kone u bvelela kha zwoṱhe zwine ra vha ri khou zwi shuma fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vha tea u zwi dzhiela nṱha mani vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri ri bvelele. Hedzi mbudziso dzi vha dzi tshi khou ri ṱokonya, dzi tshi khou swika hune dza ri ritha nga ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, hu itela zwo ri kone u ḓivha zwori ndi ifhio direction, ndi nḓila ifhio ine nṋe na vhone ra tea u i fara musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwine Mudzimu vha khou ṱoḓa ri tshi zwi bveledza ndi zwifhio? Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hanoni. Then ndi tshifhinga tshingafhani tshine nda tshi dzhia nda to dzula vho fhasi vho ndi ndoṱhe, nda elekanya nga ha mulaedzwa une muporofita wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi khou ri funza. Ndi tshifhinga tshingafhani hune nda to dzhia vhona ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nda ḽi dzhia ndi tshi khou ḽi vhala heḽinoni ipfi, ndi fhedze tshifhinga ndi tshi khou elekanya ndi tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ndoṱhe, fhethu hune ndi tou vha ndi sa khakhisiwi na nga tshithu na nga zwine nda nga vha ndi khou zwi vhona nga maṱo na mini zwi tongo to ralo, ndi tshi tou vha ndi ndoṱhe, ndi tou vha fhethu ho fholaho ho fhumulaho, ndi vhale ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo, ndi mafhungo a ndeme vhukuma, nṋe kha ri zwi dzhiele nṱha. Ndi tshifhinga tshingafhani tshine nda tshi fhedza ndi thabeloni? Ndi tshifhinga tshingafhani? Vhone thabelo ya vhona musi vha vhoṱhe i dzhia tshifhinga tshingafhani? Vha vhuya vha fhedza na awara. Awara iyi ndi maka iyi ya vhuṱhogwa vhukuma ine nṋe na vhone ri tea u lwisa nga nḓila dzoṱhe uri ri fhedze ri thabeloni. Vho vhona awara vho nga vha khamusi ndi vho to amba kha thabelo yavho vhone musi vha vhoṱhe. Ri na dzi thabelo dzine ri dzi rabela hune ri dzhia vhathu vho 2 hours ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, hune ri vha ri tshi khou rabela, ri vha ri tshi khou ṱoḓa tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vha ri tshi amba na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Vhone vha dzhia tshifhinga tshingafhani vha thabeloni? Ndi tshifhinga tshingafhani tshine vha tshi dzhia vhone vha thabeloni? Vhaṅwe vha to teledza no vuwa vha ri a thina tshifhinga tsho tambisa lini na mini zwi tongo to ralo, ndi khwine ndi ḓi eḓelele na mini zwi tongo to ralo. He vhone kha vha ḓo ḓifha tshifhinga na khotsi wa ṱaḓulu, vha rabele vha ṱoḓe tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwone zwine Mudzimu vha ṱoḓa zwone nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwino tsha vhuṱanu na vhuthihi ndi tshine ri vha ri tshi khou sedza kha sia ḽa tshelede. What is your view in concerning money? What is your view concerning money? Zwi tshi khou yela nga tshelede, vhone kuhumbulele kwavho, vhone muhumbulo wavho uri mini nga tshelede, vhone vha ri mini nga tshelede. Ri khou sedza kha tshelede. Ndi tshifhio tshine tsha ḓa u thoma kana tshine vhone vha nga dzhia tshone kha tshelede na Mudzimu? Kha tshelede na Mudzimu, tshine tsha vha Mudzimu kha vhone ndi tshithuḓe, tshine tsha amba kha vhone ndi tshithuḓe, tshine tsha vha tsha ndeme kha vhutshilo havho vhone, kha tshelede na Mudzimu kana kha Mudzimu na tshelede, tshine tsha vha tsha ndeme kha vhone ndi tshifhio? Vha nga kha ḓi ri ndi Mudzimu hafha zwino, mara hezwi a zwi zwi khou amba zwori zwa vhukuma kuma ndi Mudzimu kha vhone. Zwi bva kha kutshilele kwavho vhone, kutshilele kwavho vhone ku a sumbedzisa zwori zwa vhukuma kuma ndi zwifhio, ndi Mudzimu na kana ndi tshelede. Ha to pfi kha vha ḓe vha shume nga Swondaha vhone, kha vha ḓe vha shume nga Swondaha, vha tshi kona u shuma vhukati ha vhege hafha na mini zwi tongo to ralo, ha pfi kha vha ḓe vha shume nga Swondaha, vha nga tenda na? Not uri vha to mushumi wa special hone vha tea zwi vha wanale nga Swondaha, vha shume nga Swondaha. Vhone vha nga tendana kana vha nga hana. Upfi ndi ḓo badela vhugai na muholo u ḓo davhula nga musi i weekend na mini zwoṱhe ngo to ralo, i Swondaha yo rali muholo u ḓo davhula. A vha nga ḓo litsha na u ya kerekeni, u ya nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhone vha nanga u ya mushumoni hune vha ḓo wana tshelede. Ndi ngazwo vhunzhisa badi ya vhathu vha nga nḓila heyi. Vhaṅwe vha hana no ḓa na dzi tshumeloni na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngani? Nga nṱhani ha yone tshelede. Not uri then vha tou mushumo wa special, hu na vhashumi vha special na mini zwoṱhe ngo to ralo vhanei then vha khou tea uri vha shume na mini zwoṱhe ngo to ralo u itela u fida miṱa yavho, hune vhaṅwe vha vuwa maḓautsha vha balelwa kha haya mafhungo a dzi thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo, nga nṱhani ha zwa uri ndi yone source ya income, ndi hone hune vha khou ḽa hone hanefho na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara kha vhone arali vho sokou founeliwa vho ḽiṅwe ḓuvha ḽithihi hapfi then kha vha ḓe vha dzhie tshelede ya vhugai na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then mara vha ḓo tea uri vha love kereke, zwi ḓo vha khakhisa na tshumelo heḽo ḓuvha na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha nga ri mini? Hu fha zwa ḓuvha ḽithihi ndi khwine ndi love mani ndi nakudze nṋe ndo rali, why ndi sa ri hu fha ndi zwa ḓuvha ḽithihi ndi si ḓe nda funza hafhanoni, nda funza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nda zwi litsha hezwo zwithu. Ndo rali ndi funza tshumelo ya nga madekwana i tshi bva ndi khou tea u editha na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda eḓela ḽotsha maḓautsha, nda eḓela ḽotsha nga mushumo wa mini, not nga mushumo une ndi vha ndi tshi khou hola no hola na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, ndi vhugai tshelede ine nda vha ndi tshi khou hola yone? A thi holi na tshithu. Ndi vuwa ndi na madziele a khofhe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi ngazwo vha tshi ḓi wana kha avho vhane vha vho lavhelesa, u ḓo ḓi wana ndi tshi khou ḓi ita ndi tshi khou ḓi alamula na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Ndo eḓela maḓautsha, yone ndo eḓela awara dzi si gathi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nda dovha nda vuwa nda buba futhi nda joina thabelo heyi ya maḓautsha na mini zwoṱhe ngo to ralo. Not nga nṱhani ha zwa uri ndo eḓela maḓautsha, ngori ndo eḓela maḓautsha na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda ḓovha ndi na reason ya vhuḓisa badi uri a thi vuwi nda nakudzea nda joina then thabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngori ndo eḓela maḓautsha. Hai, ngani? Nga nṱhani ha zwa uri ndi ḓivha zwa uri ndi vhutshilo, ndi vhutshilo. Ende a si mafhungo uri ndi vha ndi sina mushumo, mishumo yo ḓala nga maanḓesa badi, ndi na mishumo minzhisa nga maanḓesa badi nda khou tea uri ndi i shume, mara ndi ṱutshela zwoṱhe, ndi ṱutshela zwoṱhe. Zwino ndi ngazwo then ndi tshi ri kha tshelede na Mudzimu vhone vha funa mini, vha funa mini kha tshelede na Mudzimu? Vhaṅwe vha nambatela tshelede nga nḓila ineyi, tshelede ri tshithu even no to ṋea, u to ṋea arali zwa vhukuma kuma ri tshi khou to sedza uri okay vhone zwa vhukuma kuma vha fhulufhedzeana kha tshafumi, vha bvisa na tshafumi, u wana uri awa a vha khou vhuya vha bvisa na tshafumi, vho vha tshi fhulufhedzea ngei murahu, mara ṋamusi a zwi tsha vha hone no vha hone, ngeno vha lavhelela uri awa vha rangiwe phanḓa nga Muya Mukhethwa, vho omelela tshelede, tshelede yo no vha Mudzimu kha vhone. Vha ri ndi ṱhukhusa nga maanḓesa badi tshelede ine nda vha ndi tshi khou i wana, a ri khou ri ndi ṱhukhu lini, Mudzimu a vha khou ri vha ṋekedze yoṱhe, vha khou ri kha vha bvise tshafumi kha zwine vha zwi wana, tshafumi tshi tea uri tshi bve. Wa sedza wana uri a vha na ndavha nazwo na mini zwoṱhe, kha vho kona u tou vha kutshilele, kona u tou vha kutshilele. Ende Sathane o vha vhofha nga nḓila ineyi, ndi ri vhone vha zwi vhona uri ha zwi right na mini zwoṱhe, muthu o fa ndi tshi khou tshila na musi ni sa bvisi tshafumi, ri khou tshila kha tshifhinga tsha tshilidzi, vha ḓo ḓi bvelela nga maanḓesa badi na bvisa tshafumi, vha sa bvisi tshafumi, vha wana vha tshi khou bvelela nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha tou pfha u tonga vha kha nḓila yone yone ye vha i fara, nḓila i si yone ye vha i fara lini. Ndi ngazwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi, vhone vha fhulufhedzeana kana kudze kha munyikelo, vha fhulufhedzeana. Munyikelo ndi ofara zwine zwa vha zwi khou bva kha vhone vhaṋe uri awa ndi khou nyikela, ndi munyikelo une nda khou nyikela wone, ndi khou ṋekedza wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A nga si ri then hafha ndo bvisa tshafumi, ndo bvisa tshafumi ndi dovha nda bvisa munyikelo wa mini? Tshafumi ndi tsha Mudzimu, a si tshavho vhone li. It's a must uri vhone vha bvise, ndi tsha Mudzimu. Munyikelo ndi zwine vhone vha tou ḓa kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi khou vha livhuwa Murena nga tshelede heinoni, ndi khou vha livhuwa. Kha fundraising ya ri na fundraising ṋamusi, kana i ḓovha yo no tamba kana i sa tou tamba, then ndi vha contributor vhugai vhone, ndi zwitshinzhi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vhunzhi ha dzi tshelede na mini zwoṱhe vha nambatela dzone dzi tshelede na mini zwoṱhe, ngo to ralo mabuto vha ḓo sala vha tshi ri a thina tshelede na mini zwoṱhe. Vha khou hwala dzi tshelede, vha khou dzi isa gai dzi clubani, vha khou dzi isa gai dzi society-ni, u itela musi vhone vha tshi fa madzuloni zwori vha bvisele zwine zwa ḓo vha ṋekedza vhutshilo na musi vho no fa, vho no bva kha muvhili honono u kha ḓivha na vhutshilo hune vha ḓifhaṱele dzanga muvhusoni wa Mudzimu nga ndaka heyo ndi ye Mudzimu vha tonda ngayo. Tsha vhone vha khou nakudzea vha khou ri ndi khou ngori ndi vhulunge nga bogisi ḽa vhuḓisa badi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone, a zwi ngo khakhea lini, zwo luga, mara vha tea u ḓivha priority kha vhutshilo ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi ngazwo nṋe ndo rali vha tshi khou mbona ndi shumisa ndaka yanga, and then ndi shumisa then zwi tshakatshaka zwoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, nda shumisa na tshifhinga tshanga ndi sa lali na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ndi khou ḓifhaṱela mini, ndi khou ḓifhaṱela gungwa nṋe muṋe, ndi khou ḓifhaṱela gungwa vhutshiloni hanga. Kha ri fhulufhedzee ri tshi khou tshila kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vha fhulufhedzea na zwi tshi ḓa kha sia ḽa masheleni, ngeno vha khou ṱoḓa dzimpho dza muya mukhethwa, vha ṱoḓa u porofita, vha ṱoḓa u vhona na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha lingedza na mini zwoṱhe ngo to ralo, na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwifhiwa na zwifhiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwi shumi nga iyo nḓila, a zwi shumi nga iyo nḓila, ngori na Sathane u ḓo vha vhonisa, u ḓo vha vhonisa, vha vhona u tonga vha khou vhona nga maanḓesa badi, ngori na vhane vha ya dzingangani vha khou ya dzingangani nga nṱhani ha zwori vha convinced uri zwe vha vhudzwa nga hoyo muthu ane no vha ḓivha a vha ḓivhi ndi zwone zwe hoyo muthu vha vha vhudza zwone. Ndi ngazwo vha convinced hune nṋe na vhone na musi ri tshi amba navho vhathu uri kha ri ye kerekeni vha hana, vha ri haiwa nṋe ndi ḓo ya ngangani, ende vha tshi ya ngangani hangei vha khou ya vha ita mini, vha bvisa tshelede, a vha yi ngangani nga mahala lini, vha ṱuwa nga transport vha dovha vha bvisa tshelede yo badela nganga heyo. Ngeno nṋe riṋe sa vhatendi hafhanoni kerekeni awa mafhungo a tshelede hai, u vha wo vhofhea hu nori ndi iwe na u khou tea zwori u bvise tshelede, u supporte tshivhidzo, u supporte nga nḓila dzoṱhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, u supporte, u contribute na kha muḓinḓa wa Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhutshilo mu lelutshele muḓinḓa wa Mudzimu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Not uri then a thi lali hafha nga mushumo wa Mudzimu li, ndi sa lali nga mushumo wa Mudzimu ndi khou itela nnyi, ndi khou itela vhone sa tshivhidzo na vhone vho lavhelesaho. Ndi ifhio contribution tshiṱitshi tsho raliwo vhone vha tshi khou lavhelesa vha tshi khou fhaṱutshedzea nga tshiṱitshi hetshinoni, vha tea u bvisa, vha ḓi tea u contribute. Muḓinḓa wa Mudzimu ndi khou contribute vho so much u itela tshiṱitshi hetshi tshi rane, ndi khou contribute so much kha tshifhinga tshavho vho muḓinḓa wa Mudzimu tshine vha khou tshi ṋekedza vho wa ṱaḓulu ṱaḓulu, itela zwi riṋe ri ḽe muyani. Zwi a ṱoḓea hezwo. Hoyo ani funzaho zwa muya vheiwe ni mufhe zwi fareaho. Zwi fareaho ndi zwifhio? Ndi tshelede yavho vhone. Zwi fareaho ndi zwifhio? Ndi ndaka yavho vhone. Vha shere na muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwo ndi ngazwo zwi tshi ḓa hafho na mini zwoṱhe ngo to, ndi hone hune ra kona u vhona zwori vhone vha funa Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe na, kana vha funa tshelede na, kana vha funa musadzi wavho na, kana vha funa munna wavho na, kana vha funa muṱa wavho na, kana vha funa vhana vhavho na, vha funesa vhana vhavho na, vha funesa musadzi wavho na, vha funesa munna wavho na, vha funesa zwifhio na zwifhio, vha funesa ndaka yavho na, u fhirisa mini? U fhirisa Mudzimu. Funa Murena Mudzimu wau nga mbilu yau yoṱhe, na nga muya wau woṱhe, na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Vhone vha funesa nnyi? Vho wana zwiṱukuṱuku vha ḓo tea u thoma u humbula abe then ndi muraḓo wa tshivhidzo na mini zwoṱhe ngo to ralo gai, and then ndo tshidziwa ndi tea u bvisa tshafumi, abe ndi khou tea u livhuwa Mudzimu kha zwe Mudzimu vha nṋekedza zwone, abe ndi khou tea u contribute vho, ndi ṋekedze vho, kha ndi humbule muḓinḓa wa Mudzimu vho, ndi mu ṋekedze vho, ndi mu fhe vho, u itela zwori vhutshilo vho leluwe vho khaye na mini. A zwi ho no vha hone hezwo zwithu zwi fareaho ndi zwavho vha vhoṱhe. Nṋe zwa muya si zwanga ndi toṱhe, ndi khou shera navho zwa muya. Nda vha rabelela, nda ṱwa ndi tshi ḓidzima, zwa zwino ndi khou kumedza no kumedza, ndi khou alamula no alamula na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then ngani ndi khou shuma, ndi khou shumela vhone, a thi khou shumela muṅwe muthu lini. Hezwi zwithu zwi public nga nḓila ineyi, then zwi ḓivha hone na kha Facebook, vha tshi nyaga u pfha milaedzwa, vha tshi nyaga u dededziwa ipfhi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha dzhena. Kha Facebook na mini zwi tongo to ralo vha wana milaedza yoṱhe, vha dzhena na kha tshiṱitshi tshanga tsha kha YouTube vha wana milaedza yoṱhe, kana vha khou tou i downloada vha downloada na mini zwi tongo to ralo. Ro no vha ra ḓisa invoice uri vhone kha vha nakudzee invoice kheyo nga nṱhani ha zwori vha khou thetshelesa milaedza i vha khou tea u badela na mini zwi tongo to ralo. Hai, zwi free ngauri ndi zwithu zwa tshimuya. O tshidziwaho, muthu o tshidziwaho tea u to ḓipfa na musi o dzula ene muṋe uri muraḓo wa tshivhidzo wa muraḓo wa tshivhidzo, mara arali u tshi khou benefita kha ministry wa muḓinḓa wa Mudzimu mukene, u tea u vha na zwiṱukuṱuku zwine wa zwi bvisa. Ndi mulayo hoyo. Ho vha ni fhaho zwa muya na vhewe ni tea u vha fhavho zwa mini, zwa ṋama, ngori na nṋe ri khou tshila kha ḽino shango ḽine na nṋe zwa ṋama ndi khou zwi ṱoḓa. Ndi ngazwo vha tshi khou mbona ndo dzula hafha ndo ambara zwavhuḓi, ndo ambara na badzhi, ndo ambara na tshikhipha na mini zwi tongo to. Hezwinoni zwithu zwi to rengiwa nga tshelede, hezwinoni zwithu zwi a isiwa dry clean, and then tshi tshikhipha tshi a kuvhiwa, hu ṱoḓea tshisibe na mini zwi tongo to ralo. And then zwino ndi zwithu zwa ndeme nga maanḓesa badi u amba haya, ndi u amba hu itela zwo ri kone u ḓivha uri ri musi ro rembuluwa ro ṋekedza matshilo ashu Mudzimu, a ri ngo vhofhiwa na nga zwithu zwa shango ḽino, a ri kha ḓivha ro vhofhiwa nga zwithu zwa shango ḽino. Kha ri rembuluwe ri shumele Mudzimu zwi bva ngomu vhukati ha dzimbilu dzashu, ri vhe vhathu vho vhofholowaho kha zwithu zwoṱhe hezwo, uri muya mukhethwa vha kone u manifesta dzimbiluni dzashu, mimuyani yashu vho vhofholowa, ri rangiwa phanḓa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwo ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo, ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino mbudziso hedzinoni dzi a ri lungulula nṋe na vhone, hu itela zwa uri ri ḓipfe ri ḓisedzuluse ri tshi khou tshila, ri funesa Mudzimu na kana ri funesa zwa shango, ri funesa Mudzimu na izwi ro rembuluwa ro ḓa afha kha Mudzimu, ro ḓa kha Mudzimu hu funa Mudzimu na kana ndi u shavha uri ri ḓo loiwana, ndi u shavha uri then a ri nga fholi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi u ṱoḓa ndamulelo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hai, zwo khakhea, zwi tea zwi ri zwi vhe nga iyo nḓila. Kha vha fune Mudzimu nga mbilu yavho yoṱhe, kha vha fune vha Murena Yesu Kristo nga mbilu yavho yoṱhe. Then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro no ḓi fhedza na 1 hour hafha, then ri tshi khou funza. Ndi vhona zwo ri ḓo guma hanefha arali tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tsho ri tendela, ngori mafhungo aya ndi a ndeme nga maanḓesa badi. Ri nga funza na mafhungo a dzinzumbululo na mini zwi tongo to, mara arali nṋe na vhone ri tshi kha ḓivha ro vhofhea na mini zwi tongo to ralo, dzinzumbululo ri ḓo dzi wana, mara ri nga ḓo dzi wana kha Mudzimu. Ri tea u vha vhathu vha funaho Mudzimu nga mbilu dzashu dzoṱhe, ndi hone ha nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu a ḓo kona u ḓi dzumbulula kha vhone. Mudzimu vho dzumbama kha avho vhane a vha serious, ndi kha vhane vha vha serious kha u shumela Mudzimu, vhane Mudzimu vha ḓi dzumbulula khavho. He vhone arali vha serious vha ḓo attenda nga maanḓesa badi dzitshumelo vhone. Arali vha serious vha ḓo vha na tshifhinga tshine vha to ḓifha tshifhinga vhukati ha schedule yavho ine vha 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 busy nga maanḓesa badi, program yavho ine vha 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 busy nga maanḓesa badi, mara kha busy ya kha u vha busy havho kha ḓuvha ḽoṱhe vha ḓo vha na tshifhinga tshine vha vha tshi itela wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri ndi ḓo tovha ndi na Mudzimu zwa vhukuma, ndi tshi khou tou thetshelesa zwavhuḓi Mudzimu uri Mudzimu vha khou ri mini vha tshi amba na nṋe, Mudzimu vha ri mini kha ipfi ḽavho, ndi tshi khou tou vhala Bivhili, ndi tshi khou thetshelesa milaedzwa ndo tou fhola, not ngelekanyo dzanga dzo balangana lini. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila. Ndi zwithuḓe zwine ini na zwi funesa kha vhutshilo, ndi Mudzimu na kha u vhe Mudzimu thoma, funa Murena nga mbilu yau yoṱhe na nga muya wau woṱhe na nga u ṱalukanya hau hoṱhe. Zwithu zwa vha nga heyo nḓila ndi ya vha vhudza mani vhone vha ḓo wana zwithu zwi tshi khou vulea kha vhutshilo havho vhone, vha ḓo wana zwo leluwa nga maanḓesa badi. A vha nga ḓo muthu o vhofheaho even no attenda dzitshumelo, no shuma kerekeni na mini zwoṱhe ngo to ralo, na contributor kha dzi fundraising, kha dzi offering, u bvisa offering, vha ḓo zwi ḓivha zwori zwa vhukuma kuma vha khou tea uri vha bvise uri nḓuni ya Mudzimu hu vhe na masheleni, hu si vhe na vhukonḓi zwi ḓa kha sia ḽa masheleni nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha mafhungo a tithe a vha nga ḓo vhuya vha tou ṱwa vha tshi khou tou ṱwa vha tshi khou humbudziwa vha tshi tevheleliwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓo tou zwi pfha zwori ndi vhuḓifhinduleli hanga sa mutendi uri ndi bvise tshafumi, ndi ṋekedze wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo. Zwino ndi ngazwo kha ri zwi dzhiele nṱha musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngori hu na vhathu vhanzhi vhane tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe if no bvelela vha bveleli, zwi khou bva kha uri a vha khou ṱoḓa u release u vhofholowa zwi tshi ḓa kha mafhungo a ndaka. Vhaṅwe naho zwa tilisa hani kha nyimelo ifhio na ifhio, kana ndi kha nyimelo ḓe, ndi kha vhulwadze, ndi kha mini, vha wana vha sa fholi, vha tshi khou rabelelwa vha sa fholi, vha gidima na vhaḓinḓa vhoṱhe vha wana vha sa fholi. Ngani? Nga nṱhani ha zwa uri a vha ṱoḓi u release zwine vhone vha vha nazwo, a vha ṱoḓi u ṋekedza kha zwine vhone vha vha nazwo. Nṋe ndi Mudzimu then kha vhatonde vha shudufhadze, then kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ro no fhedza 1 hour. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino then ndi khou ḓo ṱuwa nda ita thabelo kha vhane vha ri awa muḓinḓa wa Mudzimu, ipfi ro ḽipfa ḽo amba na dzimbilu dzashu. Zwino ipfi ḽino ro ḽipfa and then ri tama u rembuluwa. Ndi zwone zwe ra vha ri tshi khou ita zwone, ndi zwine zwi a ri thivhela uri nḓodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu elele kha matshilo ashu, uri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha kone ri ranga phanḓa. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo vha khagala kha riṋe, ro zwi pfa, ri tama uri ri shanduke, ri shumele Mudzimu ri tshi tevhedza zwoṱhe zwine Mudzimu vha tshi khou ṱoga zwone kha matshilo ashu. Ri ḓo ri tshi khou rabela thabelo heyo. Murena Jesu, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone ndi tshi ri ndo ḽi pfa ipfi ḽa vhone Khotsi, ndi dzhia vhukando kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ha uri ndi yo tshilela vhone Khotsi, ndi ṋekedze vhone dzithendo na vhugala. Mudzimu wanga ndi vha fune nga mbilu yanga yoṱhe, na nga muya wanga, na nga u ṱalukanya hanga hoṱhe. Ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga ndi ya shanduka, ndi yo shumela vhone zwi tshi bva vhukati ha mbilu yanga. Ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga kha vha mpfarise nga tshilidzi tsha vhone Khotsi. Mudzimu wanga vha nkonise u tshilela vhone. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa. Amen. Ri khou livhuwa Mudzimu, ndi tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, vha si hangwe. Ri ḓo dovha habe ra ṱangana madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi nga 6 o'clock, hune ri vha ri tshi khou amba nga u tshila u nga fhasi ha mbofholowo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mutakalo wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi u tshila ndi kha phodzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, the divine health and healing of God, divine health and healing of God, the divine healing and health of God. Ndi zwine ra vha ri tshi khou dededzana madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi. And then Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze, ndi tshi ri vha ḓuvha na ḓuvha ḽavhuḓi. Ri khou livhuwa Mudzimu. Shalom. Ri vha guda. Yeah, hey.